Para kaum muslimin dan muslimat, para donatur di mana pun berada, untuk sama-sama nibak malam nyang mulia nyoe, geutanyoe tapeumulia para yatim piatu nyang na dalam kalangan geutanyoe, nyang na dalam kalangan masyarakat geutanyoe. Ini adalah hal yang sangat luar biasa. Oleh karenanya, alhamdulillah, dengan rahmat Allah, dari bunoe uroe geutanyoe ka lheueh talakukan seala kadar persiapan khanduri bersama yang tabagikan untuk kaum muslimin dan muslimat, masyarakat lingka geutanyoe, dan istimewanya makanan nyang bunoe tarumpok bagi walaupun bacut kepada para yatim piatu nyang na bak masyarakat geutanyoe. Kemudian, salawat dan salam tamohon bak Allah, beusabe-sabe Allah Taala curahkan kepada pangulée geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al dan sahabat beliau sekalian, di mana dengan berkat perjuangan Rasulullah, nampaklah nilai-nilai kebenaran dalam kehidupan geutanyoe, hingga dengan malam nyoe, hingga dengan saat nyoe, geutanyoe mantong tamuphom. Walaupun gohlom habéh tapeubuet, tetapi berjanjilah dengan Allah, berjanjilah dengan Rasulullah, jangan jadikan geutanyoe terus-menerus orang-orang yang mengkhianati apa yang diamanahkan oleh Allah, yang diamanahkan oleh Rasulullah. Beutatem ubah perilaku geutanyoe nyang hana gét, karena buet jeuhet nyang gubé buet akan meukarat pribadi geutanyoe singoh watée maté dan juga watée tawoe bak Allah. Maka dalam hal nyan, untuk memudahkan segala urusan geutanyoe, untuk memudahkan tapeugalak droe bak buet kebajikan, tapeujiôh droe bak buet keujahatan, bertawasullah dengan kemuliaan Rasulullah. Mohon bak Allah, dengan berkat syafaat Nabi Muhammad, dengan berkat selawat-selawat nyang geutanyoe baca, dengan berkat kebajikan-kebajikan, walaupun ala kadar nyang geutanyoe peubuet, beuleubeh terarah geutanyoe dan aneuk geutanyoe ukeue bak buet nyang jroh, nyang neugalak lé Allah, beuék takeubah nyang neubenci lé Allah. Nyang geutanyoe muliakan banmandum gurée-gurée geutanyoe nyang na di teumpat geutanyoe nyoe, khususnya nyang geutanyoe hormati lagée geutanyoe muliakan gurée geutanyoe bersama, pimpinan dayah nyang mulia nyoe, Teungku Usman beserta keluarga, nyang geutanyoe muliakan banmandum para dewan guru nyang senantiasa masih rida membantu walaupun dengan segala kekurangan, walaupun dengan segala keterbatasan, tetapi lé gurée-gurée nyan mantong neumeuseuleah lam-lam ujeuen ataupun terkadang-kadang trok bak tingkat payah na mutang minyeuk Honda bak neujak peurunoe aneuk geutanyoe inoe di Matang Bangka. Wajar geutanyoe berterima kasih. Wajar geutanyoe menghargai dengan cara tatindaklanjuti putra nyang ka lheueh geupeurunoe nyan, bukan materi yang beliau harapkan, tetapi rasa peduli, tanggung jawab bersama, saling bela membela, bantu membantu untuk taselamatkan generasi geutanyoe pada masa yang akan datang, supaya aneuk geutanyoe nyan selamat daripada fitnah duniawi, daripada kehancuran-kehancuran yang telah menjadi bukti kenyataan di keue mata geutanyoe lawét nyoe. Maka kepada mandum gurée-gurée, semangatlah dalam mengajar. Kepada mandum gurée-gurée, bék na keluhan. Risiko tanyoe tinggai dalam dunia ini adalah hal yang mesti geutanyoe lakukan. Adak phét, hék, sakét, bék mita alasan. Karena meunyoe taneuk bandeng-bandeng, dubna hék geutanyoe, dubna payah susah ureuëng awai, bék tapeugah Rasulillah, bék tapeugah para sahabat, 'et ukuran nek-nek geutanyoe mantong, alangkah sangat geurasakan bagaimana pahitnya menyelamati yang diperintahkan oleh Allah. Maka karena hék, Allah Taala juga neuteupeue ata nyan hék. Ata neucipta lé Allah neumeuyue bak geutanyoe geuyue peuseulamat, geuteupeue lé Allah hék. Nyang keujeuet geubalah lé Allah Taala hék geutanyoe nyan deungon fahla syuhada. Teukeudi maté teuh bak tapeutimang tanyoe. Teukeudi teubiet nyawöng-nyawöng teuh bak tapeulaku buet nyoe. Jangan pernah kita merasa kehancuran, bék takira kerugian. Allah Taala ka lheueh meujanji ajran azima, fahla yang sangat besar, berhak didapati oleh orang-orang yang peduli dengan agama Allah. Kemudian, teurimong geunaséh kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, para ureuëng tuha gampông, sekdes, bendahara, dan khususnya para pemuda, para panitia nyang ka bekerja keras bak neupeutimang acara nyoe nibak malam nyoe, dari bunoe uroe hingga dengan malam nyoe. Teruslah berusaha untuk memperbaiki di mana ada kekurangan. Moga saja pada tahun depan, di masa-masa yang akan datang, akan ék tapeugét nyang leubeh mulia, akan ék tapeugét nyang leubeh jroh. Inoe di Matang Bangka nyoe, inoe di dayah nyoe, keu ukeue nyoe, bék lhée boh gampông tacok intan berlian permata nyoe, yaitu yatim piatu. Semoga untuk ke depan, pajan nyang pakat, pajan nyang tagrak, tetapi beuna tameuduek sabe. Tapeuluwah bacut treuk, tacok nyang blaih deh keudroe, nam boh gampông tacok tapuwoe keunoe. Keu ukeue nyan lom lagée nyang ka tapeubuet-peubuet. Insya Allah kon sidroe teuh, meunyoe tameutem-tem ata nyan seuleusai. Dan terima kasih kepada mandum kaum mak dan kaum ayah nyang ka berhadir nibak malam nyoe, nyang ka lheueh neubantu ala kadar putra nyang jeuet neubantu. Semoga bantuan nyan akan terbantu geutanyoe singoh watée tawoe bak Allah, dan akan jeuet keu peunawa watée geutanyoe singoh trok di blang padang mahsyar dalam persidangan Allah. Dan terima kasih untuk mandum para santriwan dan santriwati yang telah ikut setia, walaupun jra, hék mata, hék badan, hék pikiran, tetapi lé geutanyoe hingga malam nyoe mantong bisa bersabar, mantong hana tayai ilée, hana taistirahat ilée. Inilah luwah watée nyang neujok lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang ka memang neubantu lé Allah ngat seb amal kebajikan, walaupun tidak mencukupi secara sempurna, tetapi na saja cara bagi Allah untuk geupeumudah geutanyoe bak tapeubuet ibadat. Inilah yang dikatakan dengan bantuan Allah. Di antara bantuan Allah Taala kepada hamba-hamba nyang neugalak lé Allah, geutanyoe hana hék that, hana beuban teuh, bak buet lagée-lagée nyoe hana beuban teuh. Karena tanyoe tayakin akan tapeureulée kepada hal nyang lagée nyoe singoh watée lheueh maté teuh. Intinya, hana hék bagi geutanyoe, hana jra geutanyoe, hana tarasakan perasaan yang berat, karena hakikatnya kita percaya ini akan berfaedah setelah geutanyoe maté, akan berfaedah setelah geutanyoe tawoe bak Allah, sangat berfaedah watée trok geutanyoe singoh dalam persidangan Allah. Inilah kemudahan nyang neubri lé Allah kepada ureuëng-ureuëng nyang neupiléh lé Allah. Watée ureuëng laén han ék pike, geutanyoe ék. Pakon ék? Kon karena reman teuh, kon karena lé geutanyoe hebat teuh. Karena Allah geutulông geutanyoe. Manyét tanpa pertolongan Allah, ata nyoe teungku han ék talewati. Han ék lé geutanyoe tapeulaku dalam siklab-siklab lagée nyoe cara. Lôn, atas nama pribadi, mengucap ribuan terima kasih kepada mandum masyarakat, kepada mandum panitia nyang ka neutem beuna acara nyoe, walaupun dalam sekejap. Jadeh acara nyoe lagée nyoe untuk malam nyoe, padahal bunoe taneuk peugét uroe, tetapi karena meureumpok lôn ngon Teungku Dedi, lôn telepon awak nyoe, lôn peugah, insya Allah, pajan lôn peugah ata nyan uroe Jumat. Berarti baroe. Baroe nyang tapeugah. Insya Allah malam Sabtu na acara i Mantang Bangka. Lheueh tabeuet inoe i dayah siat, óh lheueh nyan tabeurangkat keudeh u Mantang Bangka. Nyang meunan lôn peugah, kon reuncana jak peugét acara tausiah rayeuk-rayeuk, tak na. Hana komentar, hana sapeue. Lôn peugah ilôn, ha, peusapat awak nyoe siat, tajok seudeukah bacut-bacut saboh, kareuna ngat sempurna buet geutanyoe taperingati Maulid Nabi. Ka keuh jeuet lagée nyan. Man pakon tiba-tiba beurubah? Lôn juga manusia. Dan geutanyoe manusia biasa. Dalam anggapan lôn malam nyoe hana acara sapat. Dalam peumeriksaan lôn malam nyoe hana acara laén, hana pengajian di luwa, kareuna malam Minggu nyang ka tapeuna watée beuet i dayah. Idéh i Rohul Mudi. Tieb malam Minggu tabeuet i dayah, hana tajak saho. Teutapi tiba-tiba rupanya ka keuh lagée nyoe neubri lé Allah, ka lheueh meutuléh dalam iéleumé Allah Taala lagée nyoe, rupa jih malam nyoe na acara di Panté Raja. Di Trienggadeng. Bunoe sit barô lôn teupeue. Poh 2 barô lôn teupeue na acara di Trienggadeng. I Trienggadeng lôn peugah bak ureuëng nyan, lheueh acara i dayah, lheueh lôn beuet i dayah, lheueh beuet i dayah, tabeudôh tajak u Trienggadeng, trok poh 11 ataupun awai teungoh 11. Teulat that poh 11 bék na halangan sapeue bak jalan. Tapeugét acara, meunyo jeuet meunan hom lôn peugah, i ureuëng nyan pih geutem. Watée nyan, man dudoe watée ka tuwoe kiban tapeugét. Ka keuh malam nyoe beuet idéh i dayah, inah keunoe u Mantang Bangka. Man poh padub lheueh, nyoe karab lheueh. Sabab jatah i dayah, jatah i dayah, teungoh 10, inoe teungoh 10 sit. Berarti na watée geutanyoe 10 minét treuk. Ha, 10 minét treuk ka seuleusai, meu'ah beurayeuk bak ureuëng droen mandum, kareuna payah lôn lakée idin, hana taduek lé. Ha, meunyoe ureuëng droen neuduek lom hana peue-peue, neupeuidin keu lôn siat treuk, berarti lôn jak ikuti pengajian nyang na idéh di Panté Raja. Nyang lôn keuneuk peugah nibak malam nyoe, khususnya keu inoe di Mantang Bangka, umumnya keu ureuëng Matang Raya nyang blaih noe krueng, wabil khusus Matang Raya dan Lancang Raya. Awak droeneuh nyang muda-muda, nyang bék meuilanya pikeran lôn. Meunyoe mantong pakat lanjutkan beuet malam Senin, kajak, bék sampai kuseutôt u rumoh. Nyang bék kapike han kujeuet, kujeuet andreuk pagi. Dan untuk uroe nyoe gohlom yo keu ureuëng meusidroe. Pulo meukawa Mantang Bangka. Sagai-sagai hana meukuat pike that. Sabab beuet nyoe kon keu lôn. Nyang pakat uroe nyan ureuëng droen. Kon hana, na, tapi le that alasan. Asai malam Minggu ka galom woe laôt, can kujok keu yé awak kah. Meunyo ka memang han trok woe, bék woe lé ju. Ngat sigoe taseumayang manyét inoe. Kan meunan nyang maksud jih, boh peutrai lé nyang tahareukat uroe malam. Piasan geutanyoe hana habéh-habéh, nyang laba nyan ho. Ho taneuk ba laba nyan, pat teuma, soe teuma nyang ka kaya that. Soe nyang ka le that leubeh péng. Ngon gara-gara hana taék beuet. Na tateupeue lé geutanyoe taulang lom. Nabi neupeugah, bék roh tanyoe dalam ureuëng nyang ka geutiek tanda lé Nabi. Ka geutiek tanda lé Nabi, artinya meunoe, ka geutak tanda na. Nabi neutanyong lé para sahabat, "Ya Rasul, adakah orang-orang yang tak lagi disayang oleh Allah ada dalam dunia?" Manusia nyan mantong wét-wét dalam dunia, jih sehat, jih lagée biasa, normal udeb, tapi ureuëng nyan hana geugalak lé Allah. Na ureuëng modern nyan? Na, neupeugah Nabi. Nyang toh tanda, ya Rasulullah, i kamoe ngon meutuoh jaga, bék sampai roh kamoe dan aneuëk kamoe dalam keuadaan nyang lagée nyan. Nabi neujaweueb seucara singkat, "Wa min alamati i'radallah an ibadih, wa min alamati i'radillahi ta'ala an ibadih, fastaghilu bima la ya'ni." Fastaghilu bid dunya mahdhah, dalam matan nyang laén. Beurangkasoe mantong ureuëng nyang hana geuneuk tueng lé lé Allah. Nyan Nabi nyang peugah. Nyoe tanyoe taperingati Maulid Nabi. Berarti malam nyoe lé geutanyoe taneuk peugah di antara wasiat-wasiat Rasulillah. Artinya gambaran-gambaran nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi. Na nyang seulamat, na nyang hana seulamat. Na nyang bahagia donya dan akhirat, na nyang hana bahagia donya dan akhirat. Di donya tan bahagia, uroe kiamat leubeh-leubeh tan bahagia. Pat tanda ureuëng-ureuëng nyang hana geugalak lé lé Allah? Nabi neujaweueb, di antara tanda-tanda ureuëng nyang hana geutueng lé lé Allah. Manusia nyan mantong dalam dunia, hana maté gohlom, hana pungo geuh, gobnyan waras, gobnyan lagée biasa, artinya normal keuhidupan lagée ureuëng laén. Tapi Allah hana geuniet na makhluk nyan dalam dunia. Hana geugalak lé lé Allah Taala keu ureuëng nyan. Tinggai sagai lé ureuëng nyan wét-wét lam donya nyoe, preh pajan maté. Faedah tan lé, hana guna udeb. Hana guna nyang beumanfaat keu akhirat. Meunyoe hana meufaedah keu akhirat, di donya hana faedah lé deungoe. Nyan beuneupatéh. Meunyoe keu akhirat hana meufaedah buet geutanyoe, keu donya nyoe hana faedah lé. Meunyoe uroe kiamat tanyoe geukheun ureuëng rugoe, di donya nyoe rugoe cit. Kareuna nyang peuteuntée ata nyan Allah. Peue neupeugah lé Nabi? Ureuëng nyang hana lé neupeuduli lé Allah. Kalau Allah sudah memalingkan, Allah telah tidak lagi peduli kepada orang hamba yang ada dalam dunia, baik inong dan agam. Istighaluhu bi a'mali dunya khassah, ataupun istighaluhu bima la ya'ni. Manusia nyang hana geugalak lé lé Allah akan lalée dalam dunia nyoe deungon peukara-peukara nyang hana faedah. Hana faedah keu donya dan keu akhirat na. Di donya dan laba, pulang uroe kiamat singoh nyang na sirugoe. Akan Allah Taala biarkan hamba itu dalam kelalaian yang tak pernah berfaedah. Abéh watée lé geutanyoe bak duek bak keudè kupi. Abéh watée lé geutanyoe bak tacamci-camci péng gob. Abéh watée lé geutanyoe bak kira-kira proyek na tan. Nyang bak duek bak jambo jaga, duek i meulasah, duek bak keudè kupi, pajan itreun proyek nyoe, pajan itreun proyek jih, i rumoh meukeumeuthim tan. Abéh umu lé geutanyoe bak ata hana faedah. Abéh umu lé geutanyoe kon untuk tapeuseulamat droe watée tawoe bak Allah. Nyan tanda ureuëng han mé geu-eu lé lé Allah beuh. Hana peue tapareman droe lam donya nyoe, tawoe lam kubu mandum. Soe nyang keuneuk bantu geutanyoe keudeh? Soe nyang kajak bela geutanyoe singoh ideh? Hana peue lom uroe kiamat. Nyang ék peugét pembelaan uroe kiamat keupada manusia tok sidroe ureuëng. Itulah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad nyang na wét-wét uroe kiamat singoh. Geujak bak mahsyar, geujak peusapat geutanyoe, geujak lakée peulindungan bak Allah, geujak dong bak mizan, nyan ban Rasulullah sayang keu geutanyoe. Itanyoe uroe malam meubeuk dan tasayang droe keudroe. Nyang Nabi peugah meutapakoe tan. Nyang Nabi peugah meutatueng han dan hanjeuet teungku. Woe u akhirat meunyoe mantong na hak gob. Bék ilée tamaté dalam donya nyoe, bék ilée taéh lam kubu meunyoe mantong na ata gob bak geutanyoe. Oi lôn hana kucok ata gob, na, bék peugah hana. Hana kucue ilôn ata gob, na, bék peugah that. Putra ilôn lôn cue ata gob teuma. Lam Quran Allah neupeugah, kan tabi taulang-ulang. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin, fadzalikal ladzi yadu'ul yatim. Na aneuk yatim di sampéng rumoh tanyoe. Na aneuk yatim lam gampông tanyoe. Aneuk manyak nyan hana sapeue na. Seudangkan geutanyoe na dumpeue, han tajok keu jih, nyan geutanyoe ka tacue ata jih seucara batiniah. Memang hana tajak u rumoh taceumeucue, hana tajak cok hareuta jih, tapi na ata jih bak geutanyoe nyang geuyue jok lé Allah. Han tajok, teungoh uroe kiamat geutunggée lé Allah. "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Na ureuëng gasien lam gampông. Bék ilée tapeugah eungkot mubreueh geutan di rumoh. Tanyoe tateupeue ureuëng nyan hana sapeue na, han tajok makanan keupada ureuëng nyan. Maka Allah Taala neupeugah, "Kalian telah merampas hak hamba Lôn." Ka kacok ata hamba Lôn. Teungoh uroe kiamat geuyue pulang lé Allah Taala. "Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin." Padum juta na tacue ata aneuk yatim? Padum reutôh ribée na tapajoh ata fakir miskin? Kon tajak cok hareuta gobnyan u rumoh. Ata gobnyan nyang jatah geutanyoe han tatem jok. Allah Taala geuyue bayeue teungoh uroe kiamat beuh. Makanya tapakat sabe. Lôn beuterima kasih, sabe-sabe talakée terima kasih keupada ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka memang hana beuban lé geutanyoe. Asai ka tapeugah masalah nyoe ka jeuet tasanton awak nyoe that. Ka meuhi treb hana tasanton. Ka tabeudôh lé geutanyoe. Tameuripée-ripée péng tasanton. Tameudoa bak Allah beugeutulông geutanyoe keu ukeue beuleubeh mudah. Geutanyoe tapeugah taperingati Maulid Nabi di antara amanah Rasulillah, memperingati nyang geuyue peringati lé Rasulillah, beutaingat sabe-sabe, "Uzkurullah azkurkum," neupeugah lé Allah. Ka ingat keu Lôn, ngat kuingat keu kah. Ka patéh ata Lôn peugah, ngat seunang keu bahagia donya wal akhirah. Syedara-syedara banmandum, bék neupiôh-piôh bak jak beuet. Leubeh-leubeh aneuk-aneuk muda TKD. Ayah ka neumeuseuleuah, neupeuna watée keu geutanyoe. Nyan kadang-kadang watée istirahat neutan. Ayah, abi, neumeuseuleuah. Cuman lôn hana hadir lôn lakée meu'ah lé ureuëng droen pih neuteupeue keusibukan nyang peunoh setiap saat sabe-sabe di dalam sibuk. Ata nyoe seubeutôi jih ka jameun ka tapeulaku. Pakon na pergerakan-pergerakan lagée nyang na lawét nyoe? Ha, ta-training kader-kader dakwah lagée nyang teungoh tapeugét lawét nyoe. Bék silap aneuk muda mantong meungka. Bék tuwoe aneuk muda mantong teungoh. Bék sampai leumoh aneuk muda mantong nibok. Dan bék sampai lé geutanyoe hana tapeuduli lé, ié geutanyoe nyang na i Lancang Raya. Dasar TKD mulainya daripada pengajian pemuda di Rohul Mudi. Pengajian pemuda Lancang Raya Matang Raya nyan modal phon untuk gerak TKD. Bék óh watée ka ijak gob ka tan lé geutanyoe. Bék óh watée gob ka iteubiet ka tapiôh geutanyoe. Peungkhianat tanyoe na niat. Maka lôn jak malam nyoe, lôn jak peuingat, bék neupeumalée lôn. Bék sampai neupeubeuban lôn, neupeu-utang lôn. Óh watée neutanyong-tanyong lé ureuëng lôn hana lôn tuoh jaweueb. Apalagi masa-masa lagée masa lawét nyoe. Meunyoe jiôh geutanyoe deungon bimbingan agama, hancurlah keuhidupan geutanyoe dunia dan akhirat. Ayah-ayah, ureuëng droeneuh ureuëng mantong meungka, ureuëng tuha mantong meungka. Neupike lé ureuëng droeneuh ka tuwoe ku, hana, nyoe malam nyoe ka kuteumé kupeuingat lom. Kuturi mantong ureuëng, keu na nyang gohlom meuninggai, na nyang keuneuk. Tapi mantong na. Padum-padum treb nyang ka u likot, ureuëng droeneuh neujak jok bon ureuëng droeneuh ateueh ulée lôn. Na deungon? Na peujanjian ureuëng droeneuh ngon lôn. Lôn seuleusaikan masalah ureuëng droeneuh deungon syarat malam minggu neujak beuet. Teken surat neujak. Lheueh kupeuglah masalah droen ka na tiek lôn sidroe, neupreh kuyue beuet Yasin ramé-ramé, kukirém neuh. Ho neukirém abi ya, ka lam peunjara, lam kubu. Hai meugaleueng-galeueng inoe. Kai kamoe na beuet na i gampông? Hana. Hana. Pane na jiôh mantong meungka ngon blah leuncang. Ngon blah sablang kan deuh tangieng. Mancam aku abi ya, kon lôn ancam, lôn peuingat. Percuma ancaman lôn putra, teuma ancaman lôn nyoe ka hana sapeue-sapeue. Ancaman Allah Taala bagi bék gadoh tapeudaleh po nyoe, peudaleh po jih. Karu lam gampông, karu dalam kehidupan, hana aman geutanyoe bak tajalani masa udeb lam donya. Salah tanyoe deungon Allah. Nyang keujeuet lagée nyoe masa uroe nyoe tanyoe rasakan. Lagée keuadaan nyoe, nyoe bacut geubalah lé Allah. Peue neupeugah lé Allah? "Man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka." Ka kubah agama lôn, kubalah kah han kutulông, geupeugah lé Allah. "Man a'rada an dzikri," siapa yang lari daripada aturan Lôn, Lôn balaskan gata di dunia, i donya kubalah lé Allah. Ka ilanya agama Lôn inoe lam donya, ku ilanya kah, kucabot gaséh sayang dalam até kah, Lôn cabot keuseunangan dalam jiwa droe keuh, uroe dan malam udeb dalam apoh apah aloh alah. Nyoe ka tarasa keuh. Meuragon taharap-harap na péng gampông, uroe nyoe 100 ribèe sapo tinggai putan beugat. Nyan ka lama keuneuk paké lom. Péng kalau iteubiet kabeh iko, ideh langét laju iko. Trok keunoe gampông keu keureutah. Teken-teken keureutah tok. Memang hana keuneuk jok lé Allah. Nyang na lé geutanyoe gadoh tameudawa meunoe, gadoh tameudawa meudeh. Nyan gara-gara teungku hana tapeurbaiki akhlak droe teuh. Meunyoe taneuk ikot jejak Nabi Muhammad, ya ikot jejak Nabi meulalui beuet ngon seumeubeuet. Nyang inong beuna beuet, nyang agam beuna beuet, aneuk muda beuna beuet, aneuk dara beuna beuet. Óh lheueh nyan aneuk miet TPA, TPA, bèk na nyang absen bak jak beuet. Alhamdulillah, teurimong geunaséh keupada Teungku Usman. Nyang ka neutem peulaku teumpat nyoe, nyang ka neusong glab teumpat nyoe, dari Umpung Murwa ka jeuet iduek-duek ureueng. Nyang beureukan tho keunan tamong keunoe. Nyang até tangieng keunan si Raja Itam tu. Nyang bèk na peugah kon, ilôn ampat teungeut-teungeut jaga aku bak sagoe nyan. Peue tapeugah man cerita-cerita thot. Uroe nyoe dubna lagak rahmat geubri lé Allah. Meunyoe hana tatu'oh peutimang dubnoe ka geujok lé Allah Taala, nyoe gadôh lom treuk. Maka bèk neupeubeuban gurèe. Igoe nyan ka geutem seumeubeuet, peue laén tapeujeuet lé geutanyoe. Sabai tanyoe pih hanjeuet tapeubeuet, hana tatu'oh peulaku buet nyoe. Nyoe nyang kana nyoe ka lumayan, ka luar biasa neubri lé Allah. Deungon seupakat geutanyoe ramé-ramé, deungon tameutulông-tulông, tameupeugah-peugah. Intinya, nyang lôn keuneuk sampaikan, meunyoe geutanyoe peureulèe bèk sampai han geutueng lé Allah, bèk takubah agama Allah. Meunyoe peureulèe geutanyoe beusabe-sabe dalam lindungan Allah, nyang ka lheueh geupeugah lé Nabi beutatem ingat sabe-sabe. Kiban cara taingat? Ngon tajak beuet, berarti tanyoe na ureueng peuingat. Walaupun hana habéh tapeubuet, tapi bacut-bacut akan ék tapeubuet. Sekali lagi, terima kasih kepada mandum para yatim nyang ureueng droen ka bisa berhadir keunoe bak malam nyoe. Ngon sabab keuhadiran droen, ka neutulông kamoe bacut sapo. Artinya, ka neubri hak keu kamoe, neubri rahmat keu kamoe meulalui ureueng droen neujak keunoe. Nyoe adalah rahmat Allah nyang tak terhingga bagi kamoe. Dan kepada keluarga-keluarga aneuk yatim nyang ka neupeuidhin lé ureueng droen untuk awak nyoe berbagi gaséh sayang deungon kamoe. Kon geutanyoe teungku nyang ubé buet berbagi gaséh sayang ngon aneuk yatim. Aneuk yatim lah nyang tulông tanyoe malam nyoe. Kon tanyoe tulông aneuk yatim. Bèk neupike ban tanyoe jok seudeukah keu awaknyan. Kon, awaknyan meuseudeukah keu geutanyoe. Peue treuk meuseudeukah lé awaknyan? Ngon sabab na tajok bacut, awak nyoe meurasa bahagia. Geutanyoe nyang tukang peubuet geupeuamphon desya lé Allah. Maka nyoe óh watèe buleuen-buleuen, watèe buleuen-buleuen, akhé buleuen, beuna lah peurgeurakan-peurgeurakan lagèe nyang ka lheueh tapeubuet. Ha, aneuk-aneuk muda cit treun lam gampông nyang peusapat breueh bèk pre-pre tanyoe. Idroe neumak até neujak beuet neumé breueh bacut. Idroe na ayah, ha, pengajian-pengajian neumé péng BO di malam beuet. Óh watèe trok buleuen, padum droe sagai aneuk yatim inoe mata mangka. Watèe tôb buleuen, akhé buleuen tacok breueh nyan tabagi sama rata. Kadang meurumpok meudua lhèe arè sapo, meurumpok péng meu-150 ribèe sapo. Kon jeuet untuk bantuan awak nyoe. Meunyoe teukeudi ka tajok, itanyoe juga na pat tapeugah, bèk batat-batat keu aneuk meutuwah, bèk ka cok-cok ata gob, bèk ka peulaku nyang kon-kon. Nyan insya Allah meunyoe na tapeubuet ingat jih. Meunyoe teukeudi hana tapeubuet, meuturi dan geutanyoe. Sekali lagi, lôn peuingat secara khusus kepada aneuk muda, khususnya para pemuda TKD dan juga para pemuda-pemuda nyang gohlom bergabung, neujak ék beuet adoe meutuwah. Hana soe bela tadeungoe. Nabi Muhammad geubela tanyoe, meunyoe tanyoe juga na taingat nyang geubela lé Nabi. Bak blang padang mahsyar, Nabi geudong geupeungon geutanyoe. Bèk lé taseumalèe Rasulullah. Nabi malèe geumeunyoe tanyoe le that desya. Watèe geutanyong lé Allah, "Nyoe umat gata nyoe Muhammad?" "Nyoe, ya Allah." "Pakon awak nyoe le that desya?" Peue geuneuk peugah lé Rasulullah? Hana sadar geutanyoe. Taseumbahyang hana, sapeue hana. Dan bék meuurusan ureuëng droeneuh ngon peukara-peukara nyang salah, nyang han geubri lé Allah, bék meuurusan. Dan bék neupeugét piasan nyang jeuet keu susah ureuëng dum. Peubuet-buet nyang normal-normal mantong. Nyoe keuadaan lagée nyoe hana moh saoh. Droen leubeh muphom, droen leubeh meungerti, kareuna ureuëng droen uroe malam na meuwét-wét ikidée neutuoh, dan nyang bék lé geutanyoe, bék teuakheun, "Along hana kuat pike tanyoe, hana yo ku." Óh watée masalah teungku masalah mandum, peue lom geutanyoe meumasalah ngon umat Nabi Muhammad. Brat teuh. Lheueh geusidang tanyoe lé Allah. Nabi gohlom geukeubah geutanyoe, geujak preh tanyoe bak ulée tutoe. Nyan ka sabe tapeugah. Nyan dub i Nabi geubela geutanyoe, i tanyoe meunan-meunan tateurimong agama nyoe. Nyoe beuna perubahan. Jamaah teungku beu udeb. Sigohlom trok awak jak thab. Jumaat baroe i Jakarta, Masjid Istiqlal hana Jumaat ipeugah lé ureuëng. Nyoe ngon kon wallahu alam, tapi bunoe na ureuëng teulipuet. Bunoe na ureuëng peugah, lôn tanyong, nyoe beurita nyang ilôn hana kunyang TV. Nyoe biya. Putra ka lé donya nyoe. Teutôp. Man ang watée mantong teuhah teumeujid di tanyoe hana tem jak, geutôp singoh lé Allah. Kon itôp lé ureuëng. Manusia han itôp nyang geupeuhah lé Allah. Beutingan teuk. La darra wala naf'a illa biiznillah. Meunyoe teukeudi kon keuputusan Allah, hana beurlaku sapeue lam donya nyoe. Kon buet ureuëng, kon buet makhluk, buet droe geuh Allah. Kareuna ka brat that tapeuulo-ulo, keuneuk buet geujok lé Allah. Lagée Allah Taala neupeugah, ka taubat sigohlom kutôp pintoe taubat. Tubu ilallah taubatan nasuha qabla an tamutu. Ka taubat beubeutôi sigohlom maté keu geupeugah lé Allah. Maté teuh singoh mandum. Meunyoe ka maté soe keuneuk taubat di ateueh salah nyan? Na aneuk gohlom teuntée item. Ulôn aneuk tanyoe hana iéleumé agama. Pintoe taubat geutôp lé Allah. Uroe kiamat mata uroe teubiet rot barat, nyan ka geutôp biet-biet. Dan ata laén geutôp sibacut teupeu. Sigohlom geutôp pintoe rot dayah, neujak beuet neujak jok aneuk u dayah. Na watée teungku pintoe rot nyan tutôp singoh. Hana soe peuhah. Pakon han jeuet peuhah donya nyoe. Nyoe tapeuingat trang, neupatéh ngon han pulang bak droeneuh. Sigohlom itôp pintoe seumeujid, soe tôp, tutôp, geutôp lé Allah, sabab na bak droe geuh Allah. Singoh barô tapeugah, na lom, kiban taneujak bak Jumat, kiban taneujak u seumeujid, pintoe rot ka ikunci. Nyoe uroe nyoe soe kunci? Até teumeukunci. Até droe teumeukunci. Nyang ka jeuet hana tajak, kan ka lheueh geupeuingat jameun. Tieb uroe Jumat, entang uroe nyoe kon jameun tôp. Tieb uroe Jumat tadeungoe lé, ataupun meulasah tadeungoe bak seumayang jamaah. Saf. Rapatkan saf. Luruskan saf, saf seumayang. Kepada kaum muslimin muslimat, rapatkan saf, luruskan saf. Karena tadeungoe sabe, geuyue peutupat saf seumayang, geuyue dong beukrab-krab. Keupeue geuyue dong beukrab? Meunyoe teukeudi gadôh tapeujareueng-peujareueng han krab, singoh geupeujareueng biet-biet lé Allah. Pajan singoh? Nyoe lawét nyoe ka mulai jareueng. Haba ureuëng jameun ka beutôi lom. Ureuëng jameun geupeugah, sigohlom wajéb jareueng, ka peukrab droe keuh. Bék kadang barangkapat idong jén bak teungoh, ka meunan geupeugah lé ureuëng tuha. Dong beukrab-krab, nyang meunyoe teukeudi jareueng tadong antara jamaah, antara ureuëng nyoe ngon ureuëng nyoe, geudong jareueng, geupeugah idong jén bak teungoh. Lawét nyoe dang-dang trok jén, idong corona ilée. Kan ka trok ata ureuëng tuha peugah. Ka meupalang, ka han jeuet dong inan. Pakon han jeuet? Memang keuputusan Allah. Allah ka lheueh tuléh lagée nyan. Man kiban cara biang ngat gadôh ata nyoe. Ilôn pih hana kuteungoh peugah. Nyang tateungoh peugah nyang ka lheueh geupeugah lé ureuëng-ureuëng awai. Saidina Ali neukheun, "Ma nuzilal bala illa bizambin, wala rufi'al bala illa bitaubatin." Han gadôh, hana itreun bala lam donya nyoe, keucuali desya geutanyoe ka le that. Dan han gadôh bala cobaan keususahan nyoe, meunyoe geutanyoe nyang na dalam donya han tatem taubat beubeutôi. Maka, tataubat syedara meutuwah, bék lé tameuki-beuki, bék lé tameudawa-dawa, antara jiran ngon jiran beumeuhi tanyoe syedara. Umat Nabi Muhammad kon ureuëng mita paki keu ureuëng laén. Nabi ka lheueh neupeugah, "Al-Islamu kal jasadil wahid." Allah Taala neupeugah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Saudara tanyoe antara sesama. Sayangi nyang geuyue sayang lé Allah, aneuk yatim, fakir miskin, bék iteumpok hina dalam dunia nyoe. Meunyoe tapeuhina awaknyoe, geupeuhina tanyoe lé Allah. Seumoga nyang tapeugah nyoe muphom. Seumoga nyang tapeugah nyoe maklum. Idroe neumak-mak lôn, kakak-kakak, meunyoe memang hana keugiatan sapeue uroe Jumaat na beuet umum di dayah. Di dayah Ruhum Mudi uroe Jumaat na beuet lheueh Jumaat. Uroe Minggu na beuet bak ayah, neujak beuet. Putra nyang ka tahareukat that, nyang hana tajak-jak taduek inan gadoh tamupat. Putra na laba nyang na desya meutamah. Neujak beuet. Watée na beuet inoe gampông neujak, bék neupeubeuo droeneuh. Nyan keuh nyan cara geutanyoe tataubat keupada Allah. Ya agam-agam neujak ék beuet i meulasah. Óh lheueh nyan neujak bak Jumaat bék neupré-pré, desya tanyoe raya that meunyoe tapeulikot agama Allah. Malam Minggu cara meutuwah na beuet. Na lôn sabe dayah. Nyoe malam nyoe, ureuëng-ureuëng laén lôn mé keunoe, jak beuet u Mantang Mangka, sira tak tueng u Mantang Mangka bék hana itupat dayah. Oh, nyan kupancing malam nyoe, kumé awak laén keunoe. Hana malée nyan cit. Malée lah. Kon Nabi abéh neupeugah lam kawan ramé, lam kawan laén pih han kuteumé. Pane tapeugah lam kawan ramé sabe-sabe keudroe-droe teuh. Nyoe tanyoe sabe keudroe-droe teuh malam nyoe. Peugah haba adoe aduen apa keumuan. Tapeugah haba sabe-sabe gampông teuh. Seubeutôi jih ngon acara bunoe nyoe ka seuleusai. Sekali lagi, kepada Teungku Chik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, Bendahara, Sekdes, para pemuda, ketua pemuda masyarakat. Terima kasih beurayeuk that-that mak, ka tameubantu-bantu malam nyoe. I ureuëng droen ka neutulông droe keudroe dan juga neutulông lôn. Ilôn pih di ateueh bantuan ureuëng droen ka neutulông lôn. Ka neujak cok aneuk miet nyoe neumé keunoe siat. Na meudeh payah luwah saweue u rumoh mandum malam nyoe. Ataupun malam-malam singoh, teutapi ngon peujuangan ramé-ramé ka neupeuteubiet-peuteubiet keunoe. Terima kasih, beurayeuk-rayeuk that terima kasih. Dan nyoe jeuem ka siteungoh 10. Lôn lakée idin beurayeuk that bak ureuëng droeneuh. Ha, nak meukon meuteue, kon di Mantang Mangka malam nyoe acara. Ha, mungken lôn kan tahu tu. Ha, meuteue teukeudi pat laén hana tajak peupré beuet di dayah, tajak cok ureuëng nyoe tamé keunoe. Mantang Bangka lôn kira dayah beuh, nyoe beumuphom ureuëng droen. Óh watée mantong takira beumuphom dan beumunyueng. Pakon lôn tem cok ureuëng nyoe, ureuëng sidroe-droe sapat, ureuëng Pantra, ureuëng Palimbang, bahkan dari Bireuen, dari luwa ureuëng geujak ék beuet u dayah di malam Minggu. Malam nyoe taék beuet Mantang Mangka. Na ureuëng hana geuteupat Mantang Mangka. Pat Mantang Mangka nyan Nabi ya, neuseutôt ureuëng nyoe nyan. Ma pakon taék beuet keunan? Sama cit ngon tabeuet inoe ngon idéh. Nyan ureuëng Mantang Mangka nyan ureuëng peugöt dayah nyoe cit. Lôn lagée nyan lôn peugah. Uroe malam nyoe ureuëng-ureuëng nyoe lôn mé keunoe. Tapi meunyoe pat laén gohlom teuntée teungku dan hana tapeupré. Teutapi tatem cok ureuëng nyoe mé keunoe dan ureuëng nyoe geutem jak karena kekeluargaan, karena saudara. Cuman malam nyoe pinah balée, kon pinah acara, pinah balée beuet. Biasa taék beuet bak balée musala, malam nyoe tajak ék beuet keunoe Mantang Mangka. Ada awai-awai ka na taék beuet. Até beuet keulileng-keulileng barokon beuet aneuk muda malam Senin. Kon keunoe u dayah di tajak cok. Tajak beuet keunoe u dayah simalam, tabeuet i meulasah simalam. Pakon lôn tem mata nyan? Nyang bék neupeugah lôn han lôn tem meusyara deungon ureuëng droeneuh. Leulah luar biasa. Ureuëng droen bacut sagai hék neuh, man hék lôn. Dubna hék, neungieng teuka neungieng, meutableut hai, badan teusakét makét siat opname. Teutapi demi untuk sama-sama peureulée, ilôn peureulée, droeneuh peureulée, keu soe peureulée, peureulée keu droe teuh, sama-sama keu uroe maté ngon tawoe bak Allah Taala uroe kiamat singoh. Nyan keuh gara-gara nyan teungku tameutem-tem. Nyoe bék sampai lé tapeugah malam nyoe hana beurarti. Beurarti meunyoe hana meuyum mata dubnoe tapeugah, lôn anggab ureuëng Mantang Mangka hana neumeusyara lé ngon lôn. Ka seuleusai. Lôn peugah bak si Ded. Lôn peugah bak si Ded, "Ded, peugah bak ureuëng nyoe na acara malam." Oke, nyang meunan. Lam tiba-tiba malam nyan na acara rencana. Bunoe uroe ala kadar. Teutapi demi untuk saban-saban, keu tapeuudeb gampông, tapeuudeb dayah, tapeuudeb balée. Lôn peugah, padahai kon meupaksa habéh. Teukeudi meunyoe hana jadeh acara inoe i Panti Raja, teutap lheueh beuet i dayah lôn beudôh lôn jak keunoe, dubna hék teuh. Adak hék teungku tajak, nyang peunteng suasana beuudeb. Bunoe cot uroe, bunoe lheueh asa. Ija idéh dun, duang sideh, karena ka na beurita ka muphom acara. Ka muphom acara antara Mata Mangka deungon Panté Raja. Nyoe kiban cara. Geupeugah ureuëng gampông ka susah. Teungku Suman ka geuteubiet-teubiet bak rumoh, geujak lé bak jalan, geudong, geutamong lé u dalam peue. Hana geuteupat dong lé Teungku Man, ho kujak lôn. Lôn peugah ilôn hana peue-peue, insya Allah taala peugah Bang Man bèk geuék buet, na lôn mantong. Ha, bèk geuék peusi malam nyoe hana payah. Ha, hai treuk meunoe ka gadôh Teungku Man nyan ka geupeudeb buet geujak keudéh u laôt. Hai tabak ka hana jadi acara. Ureuëng nyoe ka abéh susah, ka biya nyoe kiban cara idrop hana kujak woe u gampông. Kheun di dut, nyoe meunyo hana jadi acara i gampông ka biya keu idrop keu gampông. Nyoe ka that le kupeugah kam nyan hana jadi, pha ku ipoh. Man kupeue jak awak kah tok, awak nyan hai jeuet jak, pane jeuet jak mah hana ék beuet kupeugah. Meunyo teukeudi na ék beuet ka jeuet jak, kon meunoe lôn kheun. Inoe tamusyawarah. Tiba-tiba teungoh duek-duek nyan ka trok ureuëng Trienggadeng bunoe saboh moto u dayah. Kon geujak demo, geujak tanyong pakon sampai meunoe. Alhamdulillah ngon pikeran ramé-ramé nyoe keu nyoe, yaj'al lahu makhraja. Itanyoe hana reuncana meudawa, itanyoe hana reuncana meupaké, dan habéh na nyang keucewa. Alhamdulillah geubri jalan keuluar lé Allah. Salah sidroe daripada anggota beuet, bahkan ureuëng nyoe i dayah. Idék war bunoe, ibi peundapat. Ka meunan Nabi ya. Meunyoe meunurot lôn, malam nyoe bèk tabeuet inoe i dayah. Ho di tajak, jatah beuet i dayah tabeuet u Mata Mangka, óh lheueh nyan, lheueh di Mata Mangka tajak ju keudéh Panté Raja, ka carông gata buet. Phon ilôn hana teuingat lôn keu jadèh inoe lheueh Maghrib. Karena ka meulaén sit pikeran. Antara dua, meunyoe kon lôn gantoe keunoe, ka geugantoe keudéh. Rupa jih bandua minét nyoe ilèe gohlom payah tagantoe. Nyoe kan yaj'al lahu makhraja nyoe. Wa may yattaqillah, bit-bit tapeubuet karena Allah, karena ya teuma hana tasanton hamba-hamba nyang geusayang lé Allah. Yaj'al lahu makhraja, geubri jalan keuluar lé Allah. Ngon tameuduek-duek ramé-ramé, lahé peundapat, lahé pikeran cemerlang. Tapeugöt inoe lheueh Maghrib, lheueh Isya treuk ataupun poh 10, tapeugöt acara idéh di Panté Raja. Nyambong dan beutôi-beutôi nyang meunan. Trok ureuëng Trienggadeng lôn peugah, hana peue-peue Teungku aman. Bunoe ka lôn mika gantoe. Meunyoe teukeudi meusidroe hana soe tém matrét, kutarek lotre meunan. Kucok kuréh kuwiet, soe nyang meunang kuréh, keunan kujak. Ka meunan bunoe lôn cok keusimpulan, awai-awai meunan tapeugöt. Tapi hana jadèh payah meunan. Pakon? Allah Taala yaj'al lahu makhraja. In tansurullah yansurukum. Meunyoe tanyoe tatulông nyang geuyue tulông lé Allah, Allah Taala geutulông geutanyoe. Walaupun kon meulalui geutanyoe, meulalui ureuëng laén, meulalui na rakan sahabat, nyoe keu nyoe tanyoe peureulèe ngon. Ngat na peundapat nyang göt untuk tajalani nyang leubeh beumanfaat keupada droe teuh dan keupada umat Nabi Muhammad. Dan untuk santon awaknyoe, warzuqhum min haitsu la yahtasib. Tareumpok mita péng, dubnoe ramé awaknyoe, tareumpok mita péng. Siuroe watèe mita, seuleusai masalah. Nyang ya teupeu. Meunyoe tameutem-tem cit na cara-cara meutuwah. Maka nyoe, ata nyoe ka alhamdulillah ka seuleusai. Teukeudi meunyoe memang gohlom seuleusai meunurot ureuëng droeneuh, kadang soe keuneuk sambong peungajian nyoe, maka lôn peuizin, neupeuizin keu lôn beurayeuk that untuk lôn lanjutkan peurjalanan u Panté Raja. Maka leubeh dan kureueng lôn tuan lakèe meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.